May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Marina bakan, addangatan nila ni Jebalayda? Ay nawaw, apay nila ni Sander. Una, tanadamag ko nga ilakla ko da kanu ti dagada iti asidag abangan ta adaga. Aya, Huwag bakit? Kasarita man git din umano ti panangila ko da. Tanumabalin, di iyutangan ta. dayjay laeng no nanginamot ti panangilako da. Tawaran bakit? Nalakamot dagi dya kasarsarita kit. Siguradong ipatawar da. Nang runa no nasaya at ti panakisaritam kadakwada. Sa bagay, mayat ngagpayso no gatangan taday ta adaga. Mayat ti lokasyon na. Isomapan ka iti ang dala ni itamot lang. Ibagam nga interesado ta iti daga nga ilaklako da. Nga manusan da nga urayan ti bayad ta. Tagdiskitar ta pay lang. Wan lakay, mapanak nga rod iti ayanda kalpasan ti trabaho ta. Kaya't milaunay ti dagang ilaklako yu, marilani. Da kayo ano kayat yo, di katangan nyo. Ngam mauray yu kadi ti bayad mi no bilang laang. Wan matkit ni, basta saan amabayag ang. Wen, urayan mi laang tilon mi. Agbayad kami itaatawon met laang, mare. Okay nga rod, numano ti imbagak a presyo itay, iso dayjay ti masuro. Wen, okay laang. Kan adapay request ko no okay laang kada kayo ah. Anya dayjay. Mabalin kadi amulaan mi matlaangan ti daga kabayatan ti panagdiskitar me. Ay nawaw, bayadan nyo kumapay Awan pagdanagan nyo, ta sure buyer kami met kanila kay ko. Mulaan mi kuma, tapno saan asayang ti aldaw, mare. O sige, ngam agbayad kayon to Wen, urayan mi laang ama i-release ti lon me, tapno adda inayon mi iti urnong me, mare. Kurang nga minday jay kat. Mabalin mat nga i-advance yun numano ti adda dita. Itad min tulaangan inton ma-release ti kwarta, tapno mamaminsan, mare. Ay nawaw, amangan no saan pa'y an-approvean day ta alon nyo, mare. Ay nawaw, kaibagbagak laang ama uray ti release. Kaya't naasawan day ta, naaprobaranan, mare. Anya nga imanugot da ka di amulaan ta ti daga nga ilaklako da. Bakit? Wen lakay. Ay no. Nagsaya atin no kasta bakit? Nalakala ang akasarsarita day di alani lakay. Imbagak ama uray laang ti release ti lunta. Ang saan pa'y mo ta naprobaran bakit? Api akas ta timbagam kang kuha na nga Ay kat syempre diskarte mo tan tapno marugyan tan amulaan ti daga lakay. No ibagak asaan pa'y anaaprobaran, sigurado asaan nga umanugot day jay. Sa bagay mo't kid diya. Anya nga tati mo ulat bakit? Wen nga rod, jay ko mamaapit adagos. Kompormilat ta nga roden. Basta maapit adagos. Wenan di bali tain pakadak metten kani marilani ti daga. Awan met siguro ti agbalin nga isyo di tano bilang laeng. Kasano ngayon day ta bakit? Saan mo't anaaprobaran ti lunta? Ay, wen nga rod Saan tan samot tan agatangan ti daga? Awan met pagbayad talakay. Saan ta nga roden nga agaplay iti sabali alon? Alanganin met laeng lakay. Amangan no saan manen apruban. Huwag nga ron. Sayang ti banugtan ko. Ay, urayan talaangan ano kasarita na tani Marilani. Ibagata asaan gayam amatuloy tinagsaritaan mi idi. Saan tan agatangan ti dagada lakay? Saan ta pa'y nga ron nga ibaga? Asaan anaaprobaran ti lunta? Saan pa'y takamulmula talaeng? Numaamuan na asaanan anaaprobaran ti lunta. Amangan no papanawon datamatan ditoy. Sa bagay. At napuntong bakit? Sayang tinaimula no papanawon datalakay. Ibagatan tulaangan no makaapit tan. Wan
Tapno saan mo't asayang ti bannog ta nagmula. Nakapitan da Marina iti mula da. Ngam awan pa'y magbayad da. Nakita yu anagapit da, tatang? Wan, naaprubaran ka di tilon da giday wano inulburan da ka lang. Mauray laangan ti release kuna namat idinagsarita kami. Tunggal agdamaga ket ibagada nga aguray tayo kanu. Saan mo't amabalin nga isuda ti agdesisyon no kaano nga agbayad da? Ay, wan nga rod tatang. Kasano nga taday ta aya? Nasaysaya at sabad no kasaritam laangan ida. Saludsudam no interesado da kadipay wano saanan. Amangan mo no kung kunadalaang dayjay ket kaya dalaang amakalibray. Madimot ti kasjay Nagsarita kami nga rodan kin ni Marina. Iso asaludsudam manan no interesado da anak ko. Narigat ti kasta. Mano abulan nga aguray da tao iti bayad da. Wan tatang, kasaritak tumanan ni Marina. Asap anak ko. As soon as possible. Tamangan no adagayam sa bali a plano dagijay asantay nga mo. No apay mo't ngamin ang nagtalakak adagos kadakwada Saan ka mababalaw no nagtalag ka? Takalugaran tayo mga min ida. Nasabat ko ni Tata Puldo di takalsada itay, Sander. Kahit, Naibaga na nga umayto kano nila ni dito'y balay tagsasarita tayo. ay nawaw, sigurado ang maipapan iti dagat ipagsasaritaan tayo. Sigurado daytan lakay. Sikan ti sumangukin kwa na no umay. Naa, apay asyaklaan ngay. Ay nawaw, sikan ata da kayo mo tinagsarita iti. At least, ammong tinagsaritaan nyo. Ammong ti bagbagam ken kwa na no kwa. Wen ang Ibagam laangan ken kwa na asaan an aprobaran ti lunta. Iso asaan tamot agatangan ti dagada. nungay ibaga nang agbayad ta iti abang taminulaan tamot ti dagada. Eh di mang tatay ti basit lang. At dangot bahit tinatengin lako ta. Kan maysa, awan maaramidan tayo ta saan nga rut an aprobaran ti lunta. Saan nga tangagungad? Sa paimbagak nga urayan talaangan ti release. Ibagam nga imbabawi da tilon. Iso asaan ta an narilisan. Ibagam aday jay lang alun tinamnamaan ta pagbayad ta kuma. Kumusta nga iti bayad mo, Mare? Ha? Ay, kwa, Marilane. Imposible mo't no saan pa'y an nai-release ti lonyo. Mano abulan ng tinapalabas. Nakaapit kayo pa yan. Ay, kwa, Mare. Kinapudno na. Awan na i-release a kwarta kada kami. Ay nawaw, timbagam kanyak ide kat mauray laang ti release. Wen, ngam imbabawi damot ngamin, Mare. Anya? Imbabawi da, iso nga awanan na aramidan may kanila kay ko. Kasano nga rodan dayt na? Saan yun agatangan? Saanan, Mare? No kasta mo ilagayam asaan kay asigurado itilon nyo? Saan kay kumaan nagpa-reserve tapno saan kami mat anang namnama? Ay, kwa, pasensya kan, Mare. Ngam tangay nagmula kayo mat, nakaapit kayo pa yan, agbayad kay latan iti abang. 2,000 lang ti maitad mi, Mare. Anya, kano naglawat ti minulaan nyo? Wen ang manulang matinapaglakwan may. Awan mo't gayam may sa asauyo. Anyan ti kasta agalad ti tao. Naimbag ko man no impakaamuyo adagos kada kami. Asaan nyo gayam agatangan? Saan? Ta pinagururay na kami pa'y itinabayag. Anya timbagan nila ni keng gangay. Makaungungot nga rod lakay. Hinted mo ti 2,000? Wen, inala na nga madi ti panagkita na kanya. Di bagyaman tadalat ta hinted mo ken kwa na. Santa basol no saan an aprobaran ti luntan niya. Sigurado nga gistorya day jay lakay. Ay lawo, bayam tag istorya aging kay kayat na. Kan may isa, nanginalaunay mo ti presyo da. Husto lang ti desisyon ta asaan ta agatangan ti dagada. Kumusta nga ilani anak ko? Anyat nagsaritaan niyo kada Marina. Awan tatang, ibabawi da mo gayam. Anya, Naimbag ko man no imbagada na sapsapa. kasano nga rodan day ta? Kasaritak ni Manong George no interesado pa'y laang. Ha, sayang. No saan ko man nagpareserba dagitang agasawa? Nalako ko madaitan adaga. Ay, huwag nga rod tatang. Perhuisyo ti impaida. Sa bali pa'y nga rod ti panakisarita ni Marina kanyak itay.
Isupay lang ti madititono ti boses na. Oo, na yun na kita nga gastawa. Saan da magayam a tao a kasarsarita? Pudno launay tatang. Lesson learned matkit di kanya. Tainton sumaruno, agbalinak matten awais. Madigayam no agtalek adagos iti pada a tao tatang. Imbagam ko mga agbayad da iti abang taminulaan damot. 2,000 lang tinted da tatang. Anya? Awanan na aramidak Narigat met gayam a kasarsarita dagijay at tao. Manungay ti pangilako yu iti balayo Nana Tere. 600,000 marina nakong. Kurso na dami ngamin Nana. Gatangan nyo ano kayat yaw. Wen kumangarod Nana. Tapno saanen ang masapul nga agan anos kami iti pagnanaadan mi abalay ita. Ngam kas saan mabalin a hulugan? Mabalin latamet Nana. Ngam mauray yu kade no bilang. Ikan na kami iti uray manu abulan da kumpliton mi ti 600,000. Mabalin latamet. Basta saan mabayag unay takasapulan mi ti kwarta. Wen Nana, kano manugot kayo? Mabalay nga agnaad kami ni Jai? Ne, apay ngay nga agnaed kayo kat saan pa'y mat anabayadan. Agbayad kayo kumapay Saan abali ata sure buyer kami mat Nana? Awan pagdanagan yo. Wen angam narigat mat no agnaed kayo kat saan pa'y anabayadan. Sigurado matlaang agatangan mi Nana. Malah takasaritak pa'y nga umuna dagiti anak ko no anyamat ti may bagada. Anya ngay, imanlugot ka din ni Nana Tere, Marina, bakit? Ay, saan pa'y nga rod lakay? Nay, apay ka no ngay. Imbagam ko mga interesado ta iti balay nga ilaklako na Imbagak, ngam di na kayat nga agnaad ta no saan pa'y anabayadan. Bayadan tamot lang mo. Saludsudak pa'y nga umuna dagiti anak ko no anya ti maibagada. Kung kunanamot kanyak itay. Bareng umanugot na kita anak na. Sapay la kumangarod takas talakay. Sapay mayat day di abalay. Pudno day talakay. Magustuak unay ti disenyo na ka. Anyat ko nayo tatang? Ilaklako ni Tere, ti may sa abalay da. Ay nawaw, apay nga ilako na tatang. Awan mo't ngamin agnanaed, anak ko. Sayang mat ano ilako na. Kun kasapulan da kanu ngamin ti kwarta, iso nga ilako na beten. Day talaang adda bayar da. Dayta, tijak amaw. Kasaritak tuman, tanuawan pa'y, ibagak itigayim ko. Agbirbirok nga mindayjay itigatangan na abalay, tatang. Ay wana, napintas mo't kat ti balay nga ilaklako ni Nanam at Tere. Adda bayar yo, Nana Tere. Adda nakisarita, ngam saan pa'y asigurado. Asino, Nana? Da marina ken sander na ko. Ay nawaw, dagijay nga agasawa manan. Adda ka di parikot. Kaino linulukot ni arami dagijay nga agasawa, Nana. Anyat kayat mo asawan na kong. Alis to laang nga agpa-reserve dagijay, Nana. Ngam no pa nagbabaya doon kat ay na awanan. Kat no kayat dapay nga rudon ti agnaud iti day di abalay kat saan pa'y mat anabayadan. Ay Nana, di yu ipalubos. Agkita kailangan iti sabali abayer. Nalaing-laang nga agsao dagijay nga agasawa. Ngam di damot laang kabailan at takderan ti bagbagada. Anya, day tatipudno, Nana. Awan pa'y may saasao dagijay nga agasawa. May sa akon kadagiti na biktimada. No kayat yo, ila ko yung laangan itigayim ko. Sure buyer day jay, Nana. Ala, ibagam nga rod itigayim mo, takon-taken na. Nana, ibagak token ko, Ana. Narigat ti maadaan iti buyer nga ulbod. Ibagadan tumot kada kayo nga urayan da alone. Uray saan mat gayam ana-aproban. Anya ngay Nana, kumusta? Okay lang kade iti anak yaw? Pasensya kayo ngam saan amabalin ti kayat yu amapasamak, Marina. Ay nawaw, apay ngay mat Nana.
No kayat yu ti agnaed iti dayjay abalay, masapul abayadan yu pay. To follow nga rod, nana. Diyak kayat ti to follow abayad. Amangan no inton madamdama ket aramidan yu met kanyak ti kas iti inaramid yu kinilane. Ha? No kasta, nagistorya dayjay alani kada kayo, nana? Wan, ket diyak kayat amabiktima akmet. Iso apasensya kayon, cash basis laeng. Saan amabalin ti to follow abayad. Saan matan ngay manugot ni Nana Terry, lakay? Ne, apay ka ngay. Wuna, ta sinugsugan dayjay alani. Ay nawaw, kasano sinugsugan nila ni bakit? Imbaga nila ni ti may papan iti dagada agatangan ta kumaide, lakay. Anya? Ay, makapaasar nga rod. Saan ta nga mo? Amangan kit din uninay nayunan na pay kit diti istoryana. Naglukon day dya babae? Kasaritak tuman. Amwag, nuan niya pa'y tiinpulpulong na ka ni Nana Terry. Apay akas jay mutan ti pan nakisarita ni Nana Terry kanya. Ay wan, kasaritam tapno saan nga agruam bakit? Ay wala, isukit din ti mang dadaal iti plano ta. Saan amabalain, lakay? Mapanak tumot iti ayanda na nateri. Barang agbaliw pa iti kapanunutan na. Kat ila ko nalatta ti balay kadata. Wen, lakay. Saan ta mapukawan iti namnama, aging gaasaan pa'y analako dayjay abalay. Naimbaglaangan ta nasabat ka, kontrabida a babae. Naa, ulitin man timbagang Marina. Kontrabida ka, kunak. Apay adadadaulan da kami ka ni Nana Tere, ah. Saan mo ta? Ay, nawaw. Ni Nana Tere mismo tinangibaga kanyak. Nagistorya ka, isong amo na tinapasamak ide. Nagistorya aklaan mo't dakas ka di aya. Amo ka, di mo kaya't agatangan may dayjay abalay. Ay na Marina, madiman ti kasta agalad yung agasawa. Diyo sayangan ti oras kan banog ti padayo a tao. Makonsensya kayo mo ta. Di kay agbalin a perwisyo iti padayo a tao. Ay, nawaw. Nalaing kay laeng ngamin nga agsao. Uray diyo kabailan atakderan ket nagturod kayo nga agkari. Ay, agtal na ka man sila. Ulbud kayo pa'y kanlakay mo. Tinaibagayo kanyak ide ket adda urayan nyo ang mairilis alon nyo. Tagayam, saan ang aproban? Naimbangal daw yun, Nana Terry. Kastabat kan kasandar. Anyat masapol mo. Imayak ta makisarita ak, Nana. No ti balay ti gagaram. Addan nakasarita mi abayar para iti dayjay abalay. Ay nawaw, di mo't imbagami kada kayong interesado kami. Wen, ngam na dismaya ak itinangag ko. Apay ngamin apat-patsin nyo ti sausawang da alani, Nana. Narigat ti agtalak sandar. Anya? Saan lang gayam anilani tinangaramidan nyo iti kasjay. Aduda pay. Talaga nga ugali yun ti agulbud iti padayo at tao. Madi ti ugali akasta. Nuan niya ti saritaan. Iso kumati matungpal. Talaga ka ding awanan agbaliw, Nana. Awanan. Narigat ti agtalak iti tao nga awan maysa asauna. Awanan bakit? Ila ko da kanumod day di abalay iti sabali. Ay, nawaw. Asino ti bayar da? Day tatisan ko asinaludsod. Basol nila ni nuapay akastoy tinapasamak. Narigat tagtalag iti tao nga awan may sa asauna. Kunakit din ni Nana Terry kanyak. Talaga mabusurak iti dayjay alani, lakay. Ay gumawan maramidan ta bakit? Uray kayat tagatangan day di abalay. Saan mo't akayat ni Nana Terry? Dakkel ti epekto tinaraaramid ta. Bakit? Ay, awanan ti arapaap ko amaaddan iti napintas abalay, lakay. Nagdamot lang basol ta bakit? Ay, nawaw. Apay abasol ta kat nilani mat tinalaing an nagistorya. Pudno mo timbaga ni Lani. Saan ta tao akasarsarita? Nagbalinta pa'y ngamin nga ulbod. Iso asaan ta mababalaw dagiti tao no adda maibagada. Ay, una yon ti kastoy ang mapaspasamak, Sander. Ti kasayatan laeng nga aramidan ta ita. Kat ipanagnag ta nagbalbaliw ta. Bakit? Saan tan nga agulbod? Iti kasta, agtalak manen ti sabali a tao kadata. Ay, nawaw! Sakbay
Day nga agsao ka, siguradwam akabaalam atakderan ti ibagbagam. Di ka agisawang iti inuulbod, tapno saan ang maperwisyo ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.